Карен Акопов, Александр Безруков, Владимир Байков. Оперӑна кӑмӑллакансемшӗн асӑннӑ хушаматсем паллисен йышӗнче. Тава тивӗҫлӗ артистсен пултарулӑхӗпе вара ҫывӑх вӑхӑтра республикӑра иртекен тӗнчери опера фестивалӗнче паллашма пулӗ. Ҫавӑн пекех Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ те куракансене савӑнтарма хатӗрленет. Республикӑра театрсене ҫӳреме кӑмӑллакансене паллӑ пулӑмсем кӗтеҫҫӗ. Сӑмахран, халӗ Чӑваш Енре наци театрӗсен тӗнчери пӗрремӗш «Чӗкеҫ» ятлӑ фестивальне хатӗрленеҫҫӗ. Ӑна Вера Кузьминана халаллаҫҫӗ. Вӑл чӳк уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен 22-мӗшӗччен пулать. Унта регион чысне Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ хӳтӗлет. Фестиваль ҫӳллӗ шайра пулассине инҫетрен ӑста артистсем килни палӑртать. Унта Калмӑк, Пушкӑртстан, Мари Эл, Крым, Тутарстан, Азербайджан республикисенчи театрсен пултарулӑхӗпе паллашма май пулӗ. Чӳк уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен Чӑваш Енри патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче вара тепӗр фестиваль уҫӑлӗ. Ӑна республикӑра ҫут тӗнчене килнӗ пултаруллӑ опера юрӑҫи Максим Михайлов ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитнине халаллаҫҫӗ. Фестиваль пынӑ вӑхӑтра ун ячӗпе курав та ӗҫлӗ. Куракансем уҫӑ та илемлӗ сасӑпа киленме чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗчченех пултараҫҫӗ. Унччен вара кашни кун паллӑ оперӑпа паллашма май пулӗ. Татьяна Матросова, Юлия Адюкова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.